ХӀара дешнаш Абу Навас олуш цхьа байт алархо хилла. ХӀара имам ШафиӀи волчу заманчохь хилла а ву иза, цхьана махкахь хилла а ву. Делахь имам ШафиӀина чӀогӀа цуьнан дахар дуй, ца дезаш хилла-кх. Байт аларций, тӀаккха амирш, халифаш, хьалдолуш болчу нахана байташ олуш, уьш хестош, цаьргара совгӀаташ оьцуш, иштта лелла стаг ву иза. Юха воккха хилча, дохко а ваьлла, шен къинош Деле гечдар а даьхна, тоба дина цо. Юха тӀаьххьара хӀара кехат тӀера яздина, и хилла-кх цуьнан дегӀаца. Имам ШафиӀис ша докъа ламаз дийр дац аьлла хилла цунна, велча. Юха хӀара кехат шен цуьнца карийча, имам ШафиӀис докъа ламаз дина бах цунна. Иштта ду хӀокхуьнан дешнаш. Абу Навас бохучо бах: «يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة، ولقد علمت بأن عفوك أعظم». ХӀай сан Дела, сан къинош, даккхий къинош дина ас, и даккхий къинош дукха а дина ас. Делахь суна хаьа, ахь гечдар доккха дуй, мел даккхий къиношна а хьо гечдан охьал вуй хаьа шена, аьлла. «إن كان لا يرجوك إلا محسن، فبمن يلوذ ويستجير المجرم». Хьоьга сатийса, хьан къинхетаме дог даха мухьсин, дикачу стеган бен бакъо ца хилча, Ӏеса стаг, мужрим, хьаьнга кхайкха веза, хьаьнгара сатийса деза цо? Ша Ӏеса стаг, ша мужрим ма ву, ша хьаьнга сатийса деза? «أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم». ХӀай Дела, хьоьга доьху ас, хьаставелла, ахь омар ма-дарра, куьйгаш ирх дахийтина, куьйгаш хьоьга хьаллаьцна, ахь сан куьйгаш хьаллаьцна долу, юха тоьхча, шена жоп ца луш, хьо воцчо, кхечо шех къинхетам хьан бийр бу? «ما لي إليك وسيلة إلا الرجا، وجميل عفوك ثم أني مسلم». ХӀай Дела, хьоьга сатийсар бен, кхин хьуна тӀе бан некъ бац шен, ахь сайна хаза гечдар бен, со бусалба ма ву, аьлла, тӀаьххьара хӀара дешнаш яздина, кехат карийна-кх. Юха цул тӀаьхьа дина бах имам ШафиӀис цунна докъа ламаз.